Fi'n joio mas draw. Mae wedi bod yn rili neis achos pan dechreuais i oedd y plant yn eitha fel shei o fi pethau, ond nawr maen nhw'n dod i nabod fi, byddai'n eitha drist i gadael i weid y gwir. Mae Miss Lowri wedi cuddio cardiau a draws y iard i gyd i chi iawn. Roedd nawr lot mwy hyderus na beth o'n i, achos fi'n cofio dechrau ni ddim fel rhy siŵr beth i wneud â plant oedd yn heriol neu plant oedd yn cwestiynu fi. Fi'n mwy hyderus nawr yn y ffordd fi'n gallu siarad â'r plant a modelu nhw sut i ymddwyn. O flaen y flwyddyn a hanner diwethaf, fi wedi gweld Lowri yn cyflwyno gwaith sydd yn dangos dealltwriaeth arbennig o dda o meysydd gwahanol. Pan fi'n ar sylw iddi gyda'r plant, mae mor angerddol, mae ffordd fach tawelu yn gallu cael y gorau mas o'r plant a mae'n arwyddo datblygiadau dysgu'r plant mewn ffordd hollol naturiol. Fi wedi bod yn gweithio fel un i un 'da lot o plant, so mae'n neis i gweld nhw'n datblygu nawr. Mae rai fi weid, mae mor weithgar, mae perthnasau naturiol a chyfoethog gyda'r plant gyda hi. A fi wir yn ddiolchgar am ei helpu achos mae wedi ymlacio, mae wedi setlo mewn y dosbarth yn gret. Mae na i helpu pryd bynnag sydd angen a mae wir yn gwneud swydd jobyn proffesiynol iawn yn y dosbarth. Trwy gydol y cwrs, mae'r staff i gyd yma wedi bod yn rili helpus dy fi. Mae'r athrawes dosbarth Lauren yn ardderchog dy fi. Unrhyw help sydd angen, fi'n gofyn i hi, mae'n digon hapus i helpu. Myfyd, fi wedi cael help myf trwy gydol y cwrs. Mae wedi bod na i fi. Fi'n gweld bod hi'n mwynhau gyda'r plant, mwynhau yn eu cwmni nhw, a fi'n meddwl bod hi'n llwyr eiddiannol o fod yn ddysgwr y flwyddyn. Do'n i ddim yn disgwyl o gwbl, so fi eitha proud o'n unan. Achos oedd ambell i amser yn y cwrs o'n i'n gweld e'n eitha galed, yn enwedig pan oedd e dros y cyfrifiadur a ddim mewn person, ond fi'n falch bod fi wedi dyfal parhau.